Олег Заканбеи-иԥа Чалмаз апатриот ҳәа ззырҳәоз Аԥсны аҵеицәа дыруаӡәкын. Иара аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа рҿы 80-тәи ашықәсқәа инадыркны аус иуан, занааҭ здыруаз аӡәы иакәны дрыԥхьаӡон иҩызцәа. Аҵара далган данаа, ОБЭП ҳәа иҟан, уажә ОБЭП ахьӡуп, усҟан БХСС аан. Даладыргеит убра, даараӡа иҟәышра аарԥшны, иуаҩра аарԥшны аус иуан, аха игәамԥхаӡеит. Излеигәамԥхаӡаз ОБЭП аҟынтәи аӡәгьы ус ҵаӡом. Аха иара рапорт иҩит, исҭахӡам ҳәа. Убысҟан диасит участковый ҳәа ақалақь ахь. Ус ицауан, нас иара иус даҿын, ҳа ҳус ҳаҿын, сус саҿын, ус аибашьра иалагеит. Аибашьра ианалага аӷацәа рнапаҿы иҟаз Аҟәа иҭаацәа алганы иара ихаҭа диасуеит амилициа Гәдоуҭатәи араион ҟәшахьы аусура. Аибашьра иалагылаз ақалақь азакәани аҭышәантәалареи ахылаԥшра рзиуан. Анаҩс далалоит Витали Смыр напхгара зиҭоз ахәбатәи абаталион. Замначальник штаба ҳәа дыҟан, нас начальник штаба дҟалеит абаталион аҟны. Убраагьы ихы ибзианы иаиртит, убраагьы иламыс ипату. Ари ахаангьы абри ак сҳәандаз, аӡәы сибандаз, мамзаргьы абри сара иҟасҵо аӡәы иҳәандаз ҳәа ус дыҟаӡамызт. Иахәҭаз ҟаиҵон, ишахәҭаз ҟаиҵон, ибжьы ыҟамызт, акгьы ҿымҭ тәаны, абри аибашьра аганахьгьы убасҟак ибзианы ихы ааирԥшит. Нас ари иахьоума ицома, ус иҟалеит адунеи. Аамҭа цон, аибашьра цон, ҳаицын, ҳаицныҟәон. Аха аиааира амшгьы мааиуази, знык, ҩынтә, хынтә ажәыларақәа иҟаз дрылахәын. Иуаҩра аарԥшны, идырра аарԥшны, аӡәы сихәандаз, аӡәы акы имыхьындаз ҳәа иныҟәоз хаҵоуп. Аибашьра аганахьала убасҟак ихы ааирԥшит. Аштаб акомандаҟаҵаҩ ихаҭыԥуаҩс дшыҟазгьы Олег Чалмаз имҩаԥыргоз ажәыларақәа дрылахәын. Уаҟагьы Аслан Гебиа иажәақәа рыла, хаҵарыла ихы ааирԥшуан. Аибашьра нас, ари сентиабр амза ааигәахо иалагеит. Усҟан аҽазыҟаҵара ҳаҿымзи, уаанӡагьы иҟалақәаз иахьабалак ажәыларақәа дрылахәын, абаталион далахәны. Усҟангьы ихы ааирԥшит даараӡа ибзианы. Абри дача Гречка ҳәа ахьыҟоу убра ҳбаталион нас ацҳа кны иаагеит, нас абра ҳтәеит ҳбаталион. Хымш, ԥшьымш, хәымш ҳазцомызт убрысҟак, ақырҭцәа иаларыжьуан абомбақәа, аснариадқәа. Нас рыҷкәынк дыҟан, убри иареи иҳәазаны ицаны игәарҭеит амни апозициа, ақырҭцәа рпозициа ахьыҟаз, иҟоу, иану ҳәа. Ни аӡәгьы ыҟаӡамызт. Аха хыхьынтәи ахысра иаҿымзи, цашьа ыҟамызт. Нас ҳгылеит, ҳдәықәлеит, иахьабалак ишахәҭаз акоманда анҳау, аԥхьагылара ҟаҵаны, ихаҵара аарԥшны, ҳдәықәлеит Аҟәа. Аибашьра анеилга Олег Заканбеи-иԥа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы иусура иациҵон, ачымазара изцәырҵаанӡа. Олег Чалмаз аибашьраҿы иааирԥшыз ахаҵареи агәымшәареи рзы Леон иорден ианашьоуп. Заур Кәарҷиа, Џьабир Амшуков, Аԥсуа телехәаԥшра.